Guys, this past week has been a very great week, yes. Akunanto endiyi-enjoye njengoRamosepele dealing with uJudge Ratha. When uJudge Ratha was trying to think he is being sneaky and stuff. What, you know what? Lieutenant, I can challenge you right now, right here, right now. And I'll take you to Pretoria police station. I'll take Pretoria North or what? I'll take you to the police station and you don't know Pretoria much. Now I'll take you get lunchtime. So that uthathe i-ID kaNtanzi uhambe uyochecka uNtanzi nee-arrest zakhe, ufumane print out phaa. Wathula wathi tu uRatha, wavela wamthi shuqu, wamvala umlomo fast, wamdila naye nje ukuthi hey, uyathanda uthetha. Elaa khehla eliya linenkinga, inkinga yalo kukuba nomlomo, liyathetha ngomlomo walo, liyathetha, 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 aliyazi when to stop, aliyazi when to stop. Guys, do you remember how Ramosepele used to be so respectful of Judge Ratha? Even Ramosepele engaqaqadekanga njengam, mna ndingumqaqoba, mna ndiqaqadekile bethunana, akho nto inondinceda nje, ndiqaqadekile, but ndiyakwazi uhlonipha. Kodwa uJudge Ratha yena wenze uRamosepele wonke ukuthi maka-lose respect for yena ngenxa yendlela athetha ngayo nabantu. In fact, kuyadependa uba ungubani na kuye. UJudge Ratha uhleli phaa under i-impression yoba ndizabagweba, se uzayibhala ukhala i-judgment, because uLady Justice, not anyone, ayingomntu, not anyone but uLady Justice will force you to do right. Uzayibhala ukhala, mhlekazi, inantsika leyo, uzayibhala ukhala loo judgment yakho, because yonke le nto uyizamayo ayizukunceda ndawo. Ayikho i-evidence against the five accused, ayikho. Nawe uyayazi loo nto leyo, noba lolu uyayazi, noGininda uyayazi. Watsho kudala uMngomezulu uba kuyamanufacture apha, wayengaxoki. Siyibonile, icace gca okwempundu zebhokhwe, icace gca okwempundu zebhokhwe uba yi-manufacturing ne-framing of the accused liqhubeka kulaa court. Noba ubani uthini, noba ningahla nisenyuka, nihambe niyochopha kwii-television set ezi-10-10, nithethe into eninzi, okusalayo i-evidence yona ayikho. Le yenu yoba selective asingena, sinaxesha laloo nto, asinaxesha loba selective kwenu, asinaxesha lenu. You guys are free, thethani into enifuna uyithetha, qha yenzani sure nifike kwi-comment section yam nina bantu bapha, nifike nindiqhele kakubi, because I will attend you nge-comments nam. I will respond kwicomment yakho via my own comment and oh, make sure ke sana. Do you understand, guys? Kaloku asihluphekanga ngqondo, asizuthi xa sihlupheka nicinge fana uba sihlupheke ingqondo. Hayibo, ha-a sana, asiyo le genge yoba indlala inamanyala, caba uzade ungakwazi usebenzisa nengqondo. Singabanye siyayisebenzisa, sihlupheka sinjalo, siyaphusha, siyazama for ubomi, kodwa into esingasoze kuyenze kukuhlutshekelwa ingqondo. Sinengqondo thina, yini le? Oh, ndimthandela uRamza, wathi masihambe kaloku siyoprint. Ndifuna uRamosepele angayeki laa nto. I pray into yoba uyiprintile yonke into, ukwenzela uba athi nantsi i-print out ye-ID number kaNtanzi, andiboni kwa-30 cases mna apha. UGininda azokwazi usicacisela xa ethe wazi bethe uzambiza uRatha. Xa ezile uGininda azosicacisela ziphi ezo 30 cases. Enye into, Gininda, that you must know, sir, the time has come. Yabona ngo-2026 akho nomnye ozobhunca, awuzubhunca mhlekazi. Subona ingathi liyavela lingaveli igama la, a-ana, linda ngobulali nomonde, linda, your turn is gonna come. Uzawuvela phaa kwaMadlanga properly. Oh, uzawuvela. Yonke le mikhuba ubuyenza all these years, mntasekhaya, when you decided to stop being the best investigator and become a manufacturer, uzawubona, because there is no way that we are going to have a case that, because if uGininda wayehleli phantsi noKhumalo lo ebekhona this week, a-understand yayingantoni icase, bengasoze kubuye kuzothiwa yayiyeye-murder kodwa yayiye-possession. Never. Ogqiba kubekho nomatse nonoqatiko, nyenyenyenye, ingathi kukhonkotha imidlwane. Hayi nonjana.